Ача садӗнчи черетсене пӗтерме республикӑра тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ учрежденисем хута янипе танах килти ушкӑнсем йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ е хатӗр ача садӗнче хушма вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарти 178-мӗш ача садӗнче юсав хыҫҫӑн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. 178-мӗш ача садӗнче халиччен 13 ушкӑн пулнӑ, халӗ вара 14. Ҫапла майпа 25 ачана вырӑнпа тивӗҫтерме май килнӗ. Хушма пӳлӗмсем тума кунта юсав ирттернӗ. Ҫак ӗҫе ҫуллахи вӑхӑтра пурнӑҫланӑ, ун чухне ачасем сахалрах. Ҫавӑнпа та пысӑк чӑрмав кӳмен ку. 2,5 миллион бюджет укҫине тӑкакласа хӑтлӑ та илемлӗ пӳлӗмсем тунӑ. Чылайӑшӗ шӑпах ҫак ушкӑна килме кӑмӑлланӑ. Атте-аннесем хӑйсен ачисене ҫак ушкӑна хаваспах яраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ушкӑнра ачасене малашне те пире акӑлчан чӗлхи кирлӗ пулнипе ҫак ушкӑнра акӑлчан чӗлхине нумайрах вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн питӗ вӗсем ҫакӑнта килессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта вӗрентӳ программи анлӑ пулнӑран 15 ача ҫеҫ, тепӗр вуннӑшне ытти ушкӑнсене вырнаҫтарнӑ. Ача сачӗ валли уйӑрнӑ укҫапа 25 ҫулта юрӑхсӑра тухнӑ бассейна та юсама май килнӗ. Кунта халӗ 178-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ҫеҫ мар, ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакан пепкесем те ишме вӗренме тата сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫак программӑпа тӗп хулари 10 ача садне юсама тата тӗрлӗ оборудованипе тивӗҫтерме май килнӗ. Ҫапла майпа тепӗр 320 ача шкул умӗн пӗлӳ илӗ.